Lugupeetavad perekond, hõimlased, sõbrad, kaasteelised, mul on kerge ülesanne antud 5 minutiga inimese kujunemisest rääkida. Ja selles mõttes ma teen seda siis ka nii pinnapealselt kui saab. Ja siis kuna teesid oleks siis järgmised Lauri kui juhi kujunemise kohta, tänapäeval pole enam patt geneetikast rääkida. Selle tõttu alustaksin, et kõigepealt tuleks ikkagi rääkida lihtsalt kaasa sündinud eeldustest, mida siis teatud väliskeskkonna ja muude mõjude all kas sai välja kujundada või ei saanud välja kujundada. Ja siis ühesõnaga kõigepealt siis perekondlike taust. Perekonna taustast ütleksin 3 märksõna. Sport, ehitus ja arstikoolitus. Lapse ja koolipõlves tegi kogu perekond kõvasti sporti. Pere ehitas oma kodumaja Vilde tänavasse ja peale isakaru enda 3/4 lastest õppisid arstiks. Ei spordis, ei ehituses ega arstihariduses ei saa tulemusi üksnes, no nii, et oleks lõbus, nagu tänapäeval üheks, et fänn. Vaid tuleb ikka kivi peale laduda ja nii siis aastate pikkuse sihipärase pingutusega saadakse tulemusi. Ja tõesti, kõik need 4 last said silmapaistvaid tulemusi spordis. Kõik nad ehitasid kas oma maja või suvila ja jõudsid teaduskraadin iga. Selle tõttu ma arvan, et perekondlik raamistik oli täiesti igati suunav ja soodne. Ja nüüd siis ajastust. Usun, et meie põlvkonnal olid lahedamad tingimused kui meie vanematel. Meie ülikooli aega nimetatakse hiljem ju isegi kuldseks, 60-ndaid. Ja seega oli meil üllatavalt palju vabadust oma ettevõtlikust ja ideid praktiliselt proovida. Nimelt see muutus lubatuks. Ega ideid oli varemgi, aga oli ebasoovitav näidata ülearust aktiivsust üles. Ja nii et seega siis õppiaastatel said sünnipärased eeldused ja ajastu võimalused rakendada. Ja nagu te võime kõik mäletame, enne nägematud 1000 üliõpilased Tartu tänavatel üliõpilaspäevadel näiteks olid juba mingisugune jõud, mida pidi ka suutma ohjata. Ja kui sellega tuldi toime, siis me peaks küsima, et kes need juhtide grupp oli, sest seda ei teinud enam üks inimene, vaid sinna oli juba valitud inimesed, kes suutsid vastutada. Vaimu pudelist välja lasta, nagu te teate, on lihtne. Aga vaata sinna tagasi. Tsinni ei saa tavaliselt kergesti. Ja siis nüüd me võime öelda, et just sel ajal õppis Laur kaadrit, see tähendab kaastöölisi valima. Ja see valik toimus nii Komsomoli organisatsiooni juhtkonnas kui hiljem Maarja Mõisa haiglas ja ülikooli juubeli tähistamise toimkondades. Nii et paljud välja valitud jätkasid näiteks haigla allasutuste juhtidena aastaid pärast Lauri lahkumist. Nad olid nii hästi paika saanud ja nad suutsid asju teha nagu vaja. Väliselt ei muutunud õhkkond kunagi liiga tõsiseks, sest Lauri huumorimeel ja lõbusad anekdoodid hoidsid tuju üleval ka rasketel hetketel. Noh, me mäletame, haiglas toimusid Maarja Mõisa suve ja talimängud ja mõnedki muud populaarsed mittetöised sündmused, kus tehti, ma mäletan, ingliskeelset näidendit niisuguste osavõtjatega. Üks neist kindlasti, see oli tema esimene tutvus ingliskeelega, aga ta tegi oma rolli ära. Ja see oli väga lõbus, te võite uskuda.
Nii et tänase kokkusaamise üheks eelduseks, nagu öeldud, oli samalaadse sündmuse lindistus 25 aastat tagasi, kui laul see 55. Ja nii et tänagi on plaanitud siin kõneldavad tekstid üles võtta ja selleks, et helimeestel oleks hiljem lihtsam suhteliselt vabadest ja spontaansetes sõnavõttudes orienteeruda, oleme pakkunud siis teatud kronoloogilise märksõnastiku, mis on teil käes. Nii et on paperil näha ja olge head, vaadake. Ja kui lõpetada kunagise jutuga Lauri osundusega Setu pulmast, siis ajakava on ka selleks, et lõpus nagu nii tekkiv kaklus ei jääks pimeda peale.